Zuri pensait qu'elle ne retournerait jamais à Lagos ni dans la famille Jabari. Mais elle ne savait pas qu'une tempête approchait, une tempête qui allait tout bouleverser une fois de plus dans sa vie. Et elle n'était pas prête. 2 années s'étaient écoulées depuis que Zuri avait quitté Lagos. Elle vivait désormais sur une île paisible, loin du bruit et de la douleur qu'elle avait connue. L'île était tranquille, le ciel toujours bleu, la mer toujours en mouvement, douce et constante. Elle travaillait dans un petit restaurant en bord de mer où les touristes venaient pas manger du poisson frais, boire des jus bien frais et profiter de la brise. Zuri portait chaque jour un simple tablier. Ses cheveux étaient attachés en arrière, ses mains s'activaient rapidement. Elle servait des assiettes, nettoyait les tables, versait des boissons. Elle souriait quand les clients la regardaient, mais dès qu'ils détournèrent le regard, son sourire s'effaçait. Le soir, lorsque le restaurant fermait et que les lumières s'éteignaient, Zuri restait souvent pour balayer le sol ou empiler les chaises. Parfois, sa collègue Ama, une femme plus âgée à la voix forte et au rire chaleureux, plaisantait. « Zuri, tu travailles comme si cet endroit t'appartenait. » Zuri souriait doucement. « J'aime juste rester occupée, » disait-elle. Mais Ama voyait plus loin. Elle voyait la façon dont Zuri fixait la mer pendant les pauses. Elle voyait la tristesse fatiguée dans ses yeux quand personne ne regardait. Un soir, après la fermeture, Zuri s'assit sur le muret de la plage, devant le restaurant, les pieds nus dans le sable. Elle tenait fermement quelque chose dans sa main, un petit collier, simple, en argent, celui que Jabari lui avait offert autrefois. Elle le pressa contre ses lèvres et murmura au vent « Jabari, ai-je fait le bon choix ?» Ama sortit en silence et s'assit à côté d'elle. « Tu penses à lui chaque nuit ?» dit-elle doucement. Zuri ne nia pas. « Je suis partie à cause de ce que sa mère m'a fait » dit-elle. « Mais lui, il ne m'a jamais fait de mal, pas une seule fois. Et pourtant, je l'ai laissé derrière moi. » Ama hocha la tête. « Peut-être que tu te protégeais, dit-elle. Peut-être que tu avais besoin de guérir. Mais l'amour, le vrai. Zuri, il ne meurt pas aussi facilement. » Zuri ne répondit pas. Elle fixait les vagues, le collier toujours dans sa main. Sa collègue plus jeune, Kem, pleine d'énergie et toujours enjouée, les rejoignit en lançant ses sandales dans le sable. « Vous êtes trop sérieuses toutes les deux ? Venez danser sur la place, » lança-t-elle en riant. Zuri sourit. Peut-être une prochaine fois, mais même dans ce sourire, une ombre persistait. Dans le calme de l'île, entourée de rires et bercée par le murmure de la mer, Zuri sentait toujours un vide. Pas une maison, pas de l'argent. Non, juste un homme, une voix, un moment de paix avec lui. Elle avait fui la douleur d'une famille toxique, mais pas le souvenir d'un amour qu'elle n'avait jamais cessé de ressentir. Au fond d'elle-même, elle se demandait encore, fuyait-elle quelque chose ou attendait-elle simplement d'être retrouvée? 2 ans plus tard, à Lagos, la vie de Jabari avait complètement changé. Il dirigeait désormais seul l'entreprise de son père. Mais le Jabari que tout le monde avait connu, l'homme froid et dur, n'existait plus. Aujourd'hui, il traitait ses employés avec bonté. Il écoutait toujours. Ses yeux, autrefois durs et perçants, étaient devenus doux et compréhensifs. Il n'avait jamais épousé Hadiz, même si tout le monde s'y attendait. Hadiz avait fini par tourner la page, comprenant que le cœur de Jabari était ailleurs. Chaque semaine, Jabari rendait visite à la tombe de son père. Il déposait des fleurs fraîches et murmurait les mots qu'il aurait voulu lui dire de son vivant. Et il n'oubliait jamais d'apporter aussi des fleurs pour l'amie, la petite sœur de Zuri, enterrée juste à côté. Il restait là, silencieux, à réfléchir profondément à tout ce qui s'était passé. Sa mère, Madame Admi, était en prison, après que Zuri eut révélé ses crimes. Les preuves s'étaient rapidement accumulées. Elle avait lentement empoisonné son mari pendant des années et elle avait orchestré l'enlèvement qui avait conduit à la mort tragique de l'ami. Jabari l'avait visitée une seule fois. Une seule. Et lui avait demandé pourquoi. Elle n'avait eu aucune réponse, seulement des larmes de regret. Un soir, Jabari était assis seul dans le bureau silencieux de son père, triant de vieux dossiers et papiers. Son cœur était lourd, rempli de pensées pour Zuri et la vie qu'ils auraient pu avoir. Soudain, sa main effleura quelque chose caché sous de vieux documents, une enveloppe fanée. Son cœur accéléra. L'écriture n'était pas celle habituelle de son père et l'enveloppe semblait importante. Lentement, Jabari l'ouvrit. À l'intérieur, une lettre soigneusement pliée, clairement adressée à Zuri, à la fille, qui a vraiment aimé mon fils. Jabari sentit sa respiration se bloquer. Il déplia doucement la page. En lisant,
Des larmes remplirent ses yeux. « Si tu lis ceci, c'est que je n'ai pas survécu. Mais je t'en prie, pardonne à Jabari. Il n'est pas comme sa mère. Elle a essayé de le rendre comme elle, mais elle a échoué. Je le sais parce qu'il t'aimait, et il t'aime encore. C'est la plus belle chose que j'ai jamais faite. Donne-lui la chance que je n'ai jamais eue, d'être heureux et aimé, vraiment. » Jabari serra la lettre contre lui, le cœur douloureux. Pendant toutes ces années, il avait cru que Zuri le détestait, qu'elle le tenait responsable de la cruauté de sa mère. Mais maintenant, avec les mots de son père, entre les mains, il savait ce qu'il devait faire. Il devait la retrouver. Pas pour lui demander de l'aimer, ni pour forcer un pardon. Juste pour lui dire la vérité. Celle qu'il aurait dû lui dire il y a longtemps. Cette fois, Jabari ne garderait pas le silence. Cette fois, il irait vers elle lui-même. Il était tard le soir quand une violente tempête s'abattit sur l'île. Une pluie battante transforma les routes en rivières boueuses. De puissantes rafales de vent arrachèrent des branches et cognaient contre les toits. Le petit restaurant en bord de mer se vida rapidement, les clients fuyant vers leurs hôtels et leurs maisons, cherchant un abri. Zuri resta, aidant un vieux, touriste qui avait perdu son parapluie. Ama et Kem l'exhortèrent à rentrer vite. « Allez-y », dit doucement Zuri, leur souriant pour les rassurer. « Je vais juste fermer après avoir aidé ce monsieur. » À contre-cœur, elles partirent, disparaissant rapidement dans les rues sombres. Seul, Zuri verrouilla la porte d'entrée après que le touriste fut parti. La tempête s'intensifiait. Des sons, éclairs illuminaient le restaurant plongé dans l'obscurité. Elle se retourna pour ramasser des assiettes sur une table, poussant un profond soupir. Jamais l'île ne lui avait paru aussi solitaire. Puis elle entendit frapper. D'abord doucement, presque couvert par le bruit de la pluie. Puis à nouveau, plus fort, plus pressant. Intriguée, Zuri s'approcha de la porte, toujours son plateau à la main. À travers la vitre trempée, elle aperçut une silhouette d'homme. Debout dehors, trempé, grelottant de froid, elle ouvrit vite la porte. « Entrez vite, s'il vous plaît. » L'homme entra, laissant de l'eau couler sur le sol. Il toussait doucement, visiblement secoué par la traversée en bateau. Zuri attrapa une serviette, se tourna vers lui et se figea. Son plateau lui échappa, les assiettes s'écrasèrent, sur le sol dans un fracas assourdissant. C'était Jabari. 2 ans s'étaient envolés en une fraction de seconde. La poitrine de Zuri se serra, son souffle se bloqua douloureusement dans sa gorge. Ses mains tremblaient. Aucun mot, juste des regards. La tempête au dehors faisait écho à celle qui grondait en eux. Enfin, Jabari rompit le silence, d'une voix douce mais incertaine. « Je suis venu juste pour dire pardon, c'est tout. » Zuri fit un petit pas en arrière, submergé par l'émotion. « Tu es désolé pour ce que ta mère a fait ?» murmura-t-elle, la voix tremblante de douleur. Il secoua lentement la tête, les yeux remplis de tristesse. « Non, je suis désolé de ne pas l'avoir arrêté. Désolé de t'avoir laissé partir en te faisant croire que tu étais seul. » Un grand coup de tonnerre résonna dans le restaurant, mais aucun d'eux ne bougea. La vision de Zuri se troubla, sa voix à peine audible. « Tu crois qu'un simple « Désolé, va tout réparer ?» J'ai tout perdu à cause de ta famille. J'ai perdu ma sœur. Je me suis perdu moi-même. Il fit un pas en avant, lentement, prudemment, comme s'il avait peur qu'elle disparaisse à nouveau. « Je sais, » dit-il. Doucement, les larmes se mêlant à l'eau de pluie sur son visage. « J'ai vécu avec la culpabilité pendant 2 ans. La honte. Je ne te méritais pas à l'époque, et peut-être que je ne te mérite toujours pas. Mais Zuri, il s'arrêta, la voix brisée, désespéré de l'atteindre. Je n'ai jamais cessé de penser à toi. Pas un seul jour. » Ces mots transpercèrent les défenses de Zuri. Les murs qu'elle avait si soigneusement construits s'effondrèrent enfin. « Je t'ai détesté, » dit-elle d'une voix étranglée. « Je t'ai détesté et je t'ai aimé. Je t'aime encore. » La confession resta suspendue entre eux, brute et sincère. Les jambes de Zuri cédèrent et elle s'effondra lentement sur une chaise, pleurant à cœur ouvert pour la première fois depuis qu'elle avait quitté Lagos. Toute la douleur, la solitude et les regrets se déversèrent, incontrôlables. Jabari s'agenouilla à côté d'elle, posant une main hésitante sur son épaule. Comme elle ne le repoussa pas, il l'enlaça lentement, la serrant contre lui avec douceur, comme si elle risquait de se briser. Aucun baiser ne fut échangé, aucune promesse précipitée. Ils restèrent simplement là, à se tenir l'un contre l'autre, absorbant leur peine,
guérissant les blessures profondes qu'ils avaient portées seuls depuis bien trop longtemps. Dehors, la tempête faisait encore rage, féroce et puissante. Mais à l'intérieur, deux âmes brisées trouvèrent enfin la paix dans les bras l'une de l'autre et commencèrent doucement à se reconstruire. Le lendemain matin, la tempête s'était calmée, mais ses ravages étaient visibles partout. Des arbres déracinés, des lignes électriques abattues, des maisons ensevelies sous la boue et les pierres. L'île paisible était désormais remplie de panique et de douleur. Zuri ne resta pas au restaurant ce jour-là. Elle noua un foulard, enfila de vieilles baskets et rejoignit un groupe de locaux pour aider au secours. Jabari l'accompagna. Il ne dit pas grand-chose, mais où que Zuri aille, il la suivait. Il portait, soulevait, aidait. Les enfants pleuraient, les femmes cherchèrent leurs proches disparus. L'air sentait la terre humide et la fumée des câbles arrachés. Zuri et Jabari se déplaçaient rapidement, travaillant côte à côte, en silence. Elle le regardait parfois, voyant un homme qui n'était plus fier ni élégant, mais réel, humain, essayant de réparer ses erreurs. Puis, ce fut le drame. Ils étaient près d'une petite école où des volontaires tentaient de libérer des enfants coincés. Un petit garçon pleurait à côté d'un arbre brisé. « Viens ici, mon chéri, ce n'est pas sûr !» cria Zuri. Mais avant qu'il ne puisse bouger, un craquement terrible se fit entendre. Une énorme branche, affaiblie par la tempête, s'écrasa. Zuri hurla. « Attention !» Jabari se précipita, attrapa l'enfant et le poussa hors de danger juste à temps. Mais il ne bougea pas assez vite. La branche le frappa violemment dans le dos et sur le côté, le projetant au sol. « Jabari !» cria Zuri en courant vers lui. Du sang imbibait sa chemise. Ses yeux à demi ouverts, il semblait hébété. « À l'aide !» cria-t-elle. « S'il vous plaît, quelqu'un, aidez-nous !» Deux hommes accoururent et l'aidèrent à le transporter jusqu'à la clinique la plus proche. Zuri courait à ses côtés, les mains tremblantes, la voix vacillante. Dans le petit hôpital, les médecins le placèrent rapidement sur un lit. Sa respiration était faible. Son visage était couvert de coupures. Une infirmière proposa une chaise à Zuri, mais elle ne s'assit pas. Elle lui tenait la main, les larmes coulant librement. « Tu as sauvé ce garçon », murmura-t-elle. « Mais qui va me sauver si tu me quittes ?» Elle se pencha, la voix brisée. « Ne meurs pas, s'il te plaît. Ne meurs pas. Tu es le seul à m'avoir vraiment vu. Vraiment. » Jabari ouvrit faiblement les yeux. Il la regarda, non pas avec douleur, mais avec paix. Sa voix, à peine un souffle. « Alors, laisse-moi te voir pour toujours. » Zuri eut un léger sursaut. Ses lèvres tremblèrent. « Je suis là, » murmura-t-elle. « Je ne pars pas. » Les médecins appelèrent à l'aide pour plus de bandages. La pièce s'agita de mouvement. Mais Zuri resta immobile, lui tenant la main toujours plus fort, comme pour empêcher son âme de s'échapper. Autrefois, elle l'avait laissé briser. Maintenant, c'était elle qui le gardait en vie, pièce par pièce, battement après battement. Dehors, le soleil se levait à nouveau, séchant lentement les plaies de l'île. Et à l'intérieur, le cœur de Zuri commençait, lui aussi, à guérir. La récupération de Jabari fut lente, mais stable. Il resta 2 nuits à la clinique avant d'être transféré dans une chambre d'hôte au-dessus du restaurant. Zuri resta avec lui chaque jour. Elle changeait ses pansements, l'aidait à s'asseoir, s'assurait qu'il mangeait bien. Au début, il protesta. « Tu devrais te reposer aussi, dit-il. » Zuri lui tendit doucement une soupe chaude, un sourire aux lèvres. « Cette fois, je choisis de rester, » murmura-t-elle. Avec les jours, quelque chose de doux revint entre eux. Le silence n'était plus douloureux, mais apaisant. Il ne précipitait rien. Il parlait de choses simples. Le temps, la mer, les rêves étranges de Jabari sous antidouleur, et ils rirent. Pour la première fois depuis des années, Jabari rit sans se retenir. Son sourire n'était plus protégé. Son cœur n'était plus caché. Un matin, Zuri l'entraîna doucement vers la cuisine. « Aujourd'hui, tu apprends la cuisine de l'île, » dit-elle. Jabari haussa un sourcil. « Moi cuisiner ?» Elle lui tendit un couteau. « Tu me dois bien ça. » Il coupa les légumes maladroitement, semant un chaos de morceaux. Zuri gloussa, comme la jeune fille qu'elle avait été autrefois. Ce rire fit vibrer le cœur de Jabari de la plus belle des façons. Il la regarda pendant qu'elle remuait le pot et pensa « C'est ça, le vrai chez-soi. Pas un manoir, pas la richesse, juste ça. » Ce soir-là, alors que le soleil se couchait, il lui demanda de marcher avec lui. Ils marchèrent lentement le long de la plage, les pieds nus dans le sable frais,
le ciel doré et orangé au-dessus d'eux, les vagues douces à leur côté. Zuri se tourna vers lui pour dire quelque chose, mais s'arrêta. Jabari était agenouillé, pieds nus, tenant quelque chose de petit dans sa paume. La vieille bague de fiançailles, celle qu'elle avait laissée sur la table de nuit 2 ans plus. Tôt, ses yeux s'agrandirent. Les larmes lui montèrent. Jabari la regarda, la voix calme mais assurée. Pas de maison luxueuse, pas de nom de famille, pas d'héritage. Juste moi, juste l'amour. Zuri le regarda longuement, puis s'assit lentement à côté de lui dans le sable, tenant sa main. « Seulement si on écrit une nouvelle histoire ensemble, » murmura-t-elle. Il sourit. À partir de la première page, ils ne rentrèrent pas tout de suite. Ils restèrent là, main dans la main, regardant le ciel passer de l'or au bleu profond. Le monde semblait silencieux, sûr, à nouveau plein. Se levèrent après un moment, marchant ensemble, les doigts doucement entrelacés, les pas en rythme. Et à cet instant, il ne s'agissait plus de réparer le passé, mais de choisir l'avenir. « Hey besties, ceci n'est pas une partie de l'histoire, c'est juste moi qui vous parle directement. Pour être honnête, je n'avais jamais prévu de faire une partie 4. Je croyais vraiment que certaines histoires n'avaient pas de fin heureuse, mais vos commentaires ont afflué. Beaucoup d'entre vous ont supplié pour une fin heureuse pour Zuri et Jabari. Et vous savez quoi? Je vous ai écouté, car quand mes besties parlent, je les entends fort et clair. Alors, j'ai donné à leur histoire la fin qu'elle méritait. Si vous avez aimé cette dernière partie, dites-le moi en commentaire en tapant « Bestie pour la vie ». Je vous aime tous.